Morning Lubo. Morning mga ka-work. Good morning Lubo yan, oh. Kitang-kita yung isla dito. Yun, oh. Lapit na, oh. Nandun yung Mindoro pala. Ito. Ano to dito? Ano? Abra? Abra de Ilog? Abra de Ilog pala yan. Ito naman yung Isla Verde. Lapit lang, oh. Isla Verde. Laki yung bundok din. Dito tayo sa Lubo. Good morning, Lubo. Ah, daming naliligo. Sa resort ni boss, kumakain sila. Mga ka-worker. Si Tommy Boy. Yung cottage.